Mapal lamdagi lakpa license pai besinmi listing ama chatre tarani thoi na hauze Manipuri thabak Surya na Labor Department fongdorakli license piba ki thabak as listing ani taramari dagi hauki bani hari. Local Fund Audit Directorate na audit satpada NGO mari government office sing dagi mafung phab mating fund ngam de hari. Niam kai na sangchila ko mito me ansa singu sek to bugi drive GSI LPS ni ngasi susata kre government policy laita bugi thawu bu pian dam phong do kre amasung sarahian bugi khongjang sangchila ba mairo sing na sing jamai thongkhong ki lambi me ada thorok tu phamjin badagi miam chathok chasin zaun akai mi kre Mayam khurumjari adom na yengbiri bes impact news ni ai okram somendro na hujik pungja sipaw bugi maroi pau sing miam de pijari Supreme Court na working journalist amasung newspaper employees singi damak Mazitia West Board chana lohai krabasu Manipur da disana bahodri Labor Department inspector anina lamdamas de labor media house sing the yengsilubada sana amata thengnar khidi hari Labor Department ge deputy labor commissioner e toman makhata raduna pau gi lamda sahi tarada gi tadana thabak torokba mioi singi de Labor Department saktak se pi bagi khudong sab lei adu welfare scheme gi de khudong sab lei ti hari Task force to complete immediate employment of integrated method work in Thailand. Manipuri task force Manipuri came back over the key. Task force in a second who better to be Mr. Chandra Kumar lead contractor Asiyamana integrated method work in Asiyamana Manipuri Kumar promotion that like change the Yamana was some level of task force to the activity to outcome. Employment of Interested Migrant Workers Act 1979 ki matang palladuna Labor Commissioner e tombana hai mamang da torom drabasu English ani taramari digi hauna hauzik lamdama sida thabak paikhaliba company singi contractor singna mapalam dagi pusalak pasinmi singi license lauduna thabak suhan ba haure hauzik lamdama sida mapalam dagi lak pasinmi lising ama chatre tarani thoi license jawro ga thabak suri mak na child labor gi matang da palladuna sahi taramari gi makhada leba angang sing thabak suba thengnar Labor Department pau pirak na ba appeal tauki loina na hiram asigi matang the department as in a yingsin Bahorgan Harry. Harry always implement of the habit. Then implement out the agree where Rabara, wherever employees in the complain about late, have a one ever. Aduga Amuk Masai Hangiba complain later that to me later to talk at have to talk to inspectors in a reasonable implement of the employer do matata prosecution to the prosecution to the danger ni penalty pigani lupa chani kha kedong over pigani ahan bachani kuchuman pidri bidu pitu pidre chani chani kya me puthang banga badate soidina pigani to the biwani Directorate of Local Fund Audit na sterasi over annual plan the report ama state government the pikhat kre lona department asi report as Manipur assembly na pass tor bi hana local audit fund ge director na thamlakli ngasi DIPR na sinduna paring na department ge makok thongbo official singa unaba gi paw gi mifam ama moirang khom de lebe DIPR complex ta pangthoki ba gi saruka moina wafam ase local audit fund ge director Y Indramani Singh na phongdoki bani Director asina phongdoki bada state asi an bu oina puthok leba annual audit plan ase satna batar badi state asi ge local fund audit ase Mapangal kan khatlagani loina na hena mafung phaba thabak tawba ngamlagani nakalamromda department asina non government office amadi government office sing the audit chatpa matamda office singi maikai dagi mafung phaba mating phangdabana khudongsa da kya mayoknari audit department amadi local authorities sing da piriba suggestion amadi recommendation sing asina public fund hena sumna amadi section assistant abada mating pangani hana director Y Indramani makata ki the power to lagi apa location bagi na bagi terpaksa apa yang terjadi bagi emen untuk plan macamnya ada di plan siapa yang akan plan untuk pom lagi pusat dalam apa macam ni ada di apa di sini ada faktor sendan apa jadi di mana kita kata apa dalam body ketika dalam lokal body ketika dalam office ketika kita plan itu plan macam itu dan compile kan di border dalam skema anda jadi dah left orang bagi itu nak skema sahaja lejare ngasi ki pawgi mifam adu saru gya ki local audit fund gi auditor L Tomchan phongdoki bada status the labor government office singna
yamna effective point thabak tauri department asina English singani sumna ama English singani sumna ani dagi English singani taramanga tarataruk fawbada non government office amadi government office lising ama chapan yankhai humdoi audit taw ngamkre department khara audit chap matamda financial audit ka mari lena bache sang ningthina thamlam da kaya su thengnai masigi matang da department sing administrative secretary the audit department na matam sana report pi ki adu laibak thibadi department asigi maikai de campaign yamna niam na la ihana el tomsa na thamki loina ngasigi pau gi mifam da local audit fund gi joint director s git malasu sar yaki compliance ka gi resi amne me audit sa ma sakada compliance si ani duma audit duma la ko to masi bada koi objection se settle to na adu suspend then settle to na adu laiba masi gi action ji head of department si na jaga am sage ya amko janjare ko Concern Kapsa Secretary, Ketan Sumaina Institute of Viraga, audit की compliance था उन्हें को केतना hire भी था तो local fund की audit की side में दी compliance लागत रसी अपन reminder था compliance का order first reminder था उन्हें second reminder था उन्हें सुमाइन था उन्हें कोई reminder 12 times था वहाँ पे obviously compliance को बोल लागत है जिस तरह की इन्हें परफॉर्म compliance लागत की Manipur inline permit na hananaba madi yellow mi kanan bagi status da mapalam de sang lakpo mitop miansa sing awang sekmai da sek to bui khongjang ngasiga thana numit humni sure Advanced Women Society awang sekmai Protection Committee awang sekmai na JCLPS ka khusam na duna sathari ba sek to bui driver sida ahan numita mioi chama kulumdoi nini chanbada chama nifu taret amadi ngasina mioi marifu mathoi fagat ki ngasi fagat ki ba mioi marifu mathoi adu da kuntra mathoi di se sang amata yawram de loina yankhai amana Aadhaar card driving license na singbadi yawraga labor card ti yawram de hari Advanced Women Society awang sekmai gi secretary thangjam amubina paumi sing da phone thorakpada nongmada ayuk pung manga dagi taramatoi fawba sathari ba drive asida asuk yam mito miansa sing fagat pangam liba asi pung kunmari drive satharabadi masing amuk hena fagat pangam gani sing amadi tam gi mioi pumna makna yellow mi kanan bagi sathari ba drive asida sawat piu phongdoki JCLPS ki hana gi convener Khomram Ratanbu wanted laukthok asisu yaning de lenga asina khongthang asa athu matam da handok piu haina mahak na makha ta ki INPC चना हलगा मसी मणिपुर की बाजार की खलीबा वखल मयाम से खंगबिरगा सरकार ना कोई की तमकता मतेंग पांगबिरगा सुमाइना तौरगा दि अखोय यामना पेंजगनी नतना सुमाइना मोहिनसु अखोय की मितो मिरान चासी काउकाउदना अखोय की कंपनी नसु काउकाउदना तौरगा सी मणिपुर मसिंगदगदी लाइबसिना यामना मतम खरगदी हेंगलकनी हाइबसी अखोय जु खंगबंगामे Nakalam Romda JCLPS ki Assistant Convener Hayatur Rahman Yumkhaibam na Fongdorpada ngasige driver to the Fagalab Mio Sing Ado Temple Vale Pramodini Kim Travels Singtam JK Tourist Hariba Bus Sing Asida Lakmani Makoi Sing Ado Simplex Sima Power Company Amadi Lanai Wena Tabak Subalak Pangaktani Hauba namitagi fagalak liba miyo sing adu Sekmai Police Station the loin sinakre adu police amadi government na makoi bomuk halan kinan magi policy amata sindriba sida nungai taba fawi government na masigi matangda athu matam na policy am sem nan na appeal tawrakli loinan ILP gi bill sing ase thabak to onthok triba faw bahari ba drive ase chathaki gani hari makha tana fongdo ki bada lamdam adu gi miyam na roster system da drive ase chathabi na ba appeal tawki loinan bill ase pass tawdana asum leiraga de mito miancha sing nomo gi sangsilak yellow mi ase mutkiba yabagi akiba laire hana so fongdoki हाइरिबा गाड़ी सिंग असिगी ओनर अमदी ड्राइवर सिंगना JCLP द लाकपी दुना मखोय सिंग असिबु गाड़ी मरम गी पुरक इबनो हाइबदो मरिक चुम्बर रिपोर्ट नुमित निनी फावगी मनुंग द थंबिरगदबनी थंबिरदब तारगदी गाड़ी सिंग अदु मखोय द तारकपा नुंगाइतब थौदोक तो मसा मसागी दायित्व ओइगदोबनी मसिगी पुसलखिबा सिम्पेक्स सीमा पावर हाइबा कंपनी गी मरी लेनब अथॉरिटी नसु JCLP द लाकपीरगा अथुबु मतमदा मखोयगी रिपोर्ट सिंग अदु सबमिट तौरनब कार्ड याउदब मयाम सिंग अदु करी मरमगी पुसलकपनो हाइबदा असुम्बर रिपोर्ट अदु थंबिरनब नुमित निनीगी मनुंगदा JCLP गी साइटगी वफम से थमजरी Singjamai Thongkongda Sidrib Fabu Sara Henry Kongjang Changsilam Mahiroi Mari Police na Lakot Karba Matung Ngarang dagi Nauna Sara Henry Kongjang Changsil ki ba top Mahiroi Mari na Singjamai Thongkong gi lambi me ay torok tuna phamjin badag miyam gi sathok sa sinda sound akai bi pikre Ngarang dagi Sara Henry Kongjang Changsil ki ba Mahiroi Mari ase nga se angan badag hauna lambi me ay da phamjin du lambi thingki makoi mari na lambi me ay da phamjin badag lambi da lakwa gari masa aso bo pum namak engine mutatuna induna chanaki ayupung tara taramdai fawa lambi da phamjin du lairak pa du da masa son
चोंथरकपदगी सरा हेनफम ओइदबो वेटिंग स्टेट अमुक संकिदुना सरा हेनबगी खोंजंग मखा सथकी पनबा याबदे रतनगी जेएसी न खुतांग सरा हेलिबो मफम असिदा माहिरोइ सिंगना सरा हेनबगी खोंजंग चंगसिलकलिबा असि हौकिबा जुलाई 15 दगी हौरकिबनी हौजिक सिंजमई थोंखोंदा मखा ताना सिद्र फाव सरा हेनबगी खोंजंग चंगसिलिबा माहिरोइ सिंग अदुदे लिबरल कॉलेज की इरोम जोतिन कुमार जॉनस्टोन हायर सेकेंडरी स्कूल की आर के सिटम सीसी हायर सेकेंडरी स्कूल की थोकसोम लियोनार्ड अमदी लमलोंग हायर सेकेंडरी स्कूल की निंगथौजम लिंथोइनी नाकलमरोमदा ngasi nongtil CC हायर सेकेंडरी स्कूल अमदी यूनाको स्कूल की यामलब माहिरोइ सिंगना मकोय मकोय स्कूल दगी सिंजमई थोंखोंग फाव खोलाव क्या लाउदुना वाकत खोंज चटकी लोइना सरा हेनबगी खोंजंग चंगसिलिबा माहिरोइ सिंगबु सौगतलदुना सिंजमई थोंग की लंबी सु थिंगजिनकी लोइना CC हायर सेकेंडरी स्कूल अमदी यूनाको स्कूल की माहिरोइ सिंग अदुना सरा हेनबगी खोंजंग चंगसिलिबा माहिरोइ मरी की ममांगदा वाकत मिफम सु सथकी तुंगदा सिंजमई पुलिस की SDPO Mengbom Roni na luching police team am laktuna wari sana ki baga loina na nungthil pung ani fawo lambi thing bai na yana ki lambi thing aduda school van service amani tongan essential service singi di kom thoki Manipur gi yalomi kanan raba IFP chanalu ratan gi matak wanted lauthok liba si lauthu waiduna wakan mifam phamba gi khongjang ngasi su leptana sanctionary ILP chanalu waiduna uripok kangsup lambi gi mafam kyada wakan mifam sathaki uripok ki tarongum lekai Gopal Chillerak masin mayai lekai amasung polem lekai da mara pabi kya thoraktuna wakan mifam sathaki wakan mifam sanction bada yaw ki mara pabi singna yalomi kanan raba anawu bilam pass taw yalomi kallu haibane wanted PO haibana tena thab placard amadi banner sing sizinaki कुमजा लिसिंग अनि तरा हुमदोइ द पांगथोखिबा पुलिस कांस्टेबल लौननबगी अयिबा सांगेंग माय पाखरब कैंडिडेट सिंगना बिबाबोसी की फोल हाइदोक्तबगी मायक्तंग ngasi अहिंग नोंगयाइदगी हयेंग अहिंग नोंगयाइ फाव सथननब लाउथोखिबा पुंग कुनमरी की जनरल स्ट्राइक हेन कंसिन गनि हाना ऑल मणिपुर रिटर्न टेस्ट सक्सेसफुल कैंडिडेट ऑफ पुलिस कांस्टेबल मेल 2013 ना खंगलकली अमरोमदा हयेंग पांगथोकदरबा AIPMT नीट की फेज 2 एग्जामिनेशन अना एक महौ लांगपोक लाइनिंग लाइसोन अमदी मीडिया के थबक थौरम सिंगी ओइनदी जनरल स्ट्राइक असिना कोनसिल लोय हारी मणिपुर प्रेस क्लब ता पाउमी सिंगा उनबद लुब असिगी वांगांग लोय मोहम्मद जहीर खान फोंदोखिबदा सही मरी फारक लब फाउद कैंडिडेट सिंगी विवावोसी की फोल लाउथुक ता भाइबसी मणिपुर लेंगा की करम अरोन एजेंडा नो मतम सांग कैंडिडेट लिसिंग तरा चानी मरीफु तरेट की पुंसी मांगलब मतुंग अनु पुलिस कांस्टेबल लिसिंग मापन लोम लौनन थौरांग तौरिबासी मखोई गी पुंसी बुसु मांगनगदौरी बरा हायना हंगलदुना अथु मतमदा विवावोसी की रिजल्ट लाउथोक पिनरब मणिपुर लेंगा की पुनिंग सिंगसिलकली लोइनना जनरल स्ट्राइक मनुदा नौना लौगदब पुलिस कांस्टेबल सिंगी रिटर्न टेस्ट पांगथोकदौरिबा सिदा कैंडिडेट सिंगना सरुक याबिगनो करिउम कैंडिडेट सिंगना जनरल स्ट्राइक के अथिंग थुगाइदुना रिटर्न टेस्ट सरुक याब लाक थोकलबदे अफ फता पुमनमक मणिपुर लेंगा कमदि मसा मसाना पुजगदबदि हाना अकनबो वाफम सु थमलकली एकोई जेएससी के साइड की माइकई मणिपुर सरकार मिनुंग लोनना हाइजनिंग वफम 10,287 कैंडिडेट की पुंसी लमांगना चतखीगदौरब पुंसी कलहौनबगीदमक् अथुब मणिपुर सरकार होम डिपार्टमेंट नमसिन थम्बीरब मणिपुर पुलिस कांस्टेबल से हाइदोकपियु हाइना जेएससी के माइकई प्रेस मीडिया की खुतांग निंगसिंजरी थासी की कुनमरीदा स्टेट की थाकता महिरोइ लिसिंग मंगारोम सरुक यादुना एग्जामिनेशन सेंटर तरादा नीट की एग्जाम पांगथोकदरबासिदा ऑल मणिपुर रिटर्न टेस्ट सक्सेसफुल कैंडिडेट ऑफ मणिपुर पुलिस कांस्टेबल मेल 2013 ना थासी की कुनमरी की अहिंग नोंगयाइ फाव बन लाउथोलिबासे एग्जाम असि की यंगदोना बन असि खोंजंग हंदोक पिननबा ऑल मणिपुर स्टूडेंट्स गार्जियंस ऑर्गेनाइजेशन एब्सको की माइकई की अपील तौरकली अमरोमदा मणिपुर गवर्नमेंट इंग्लिश सिंगनी तरामंगा दा विवावोसी पांगथोकरब मणिपुर रिटर्न टेस्ट सक्सेसफुल कैंडिडेट ऑफ पुलिस कांस्टेबल मेल की फल लाउथोक्तना सही मरी रोम नमसिंदुना थंबाइबसी मखोई हक मतपने अथुब मतमदा मखोई रिजल्ट हाइदोकदमने हाना थमलकली रिम्स की ओपीडी थिंजिनमगी खोंजंग हंदोखरे लागिब निंगथौकाब निमितगी रिम्स की ओपीडी असे हानगुम थबक तव हौरगनी ओपीडी थिंगमगी खोंजंग हंदोक लाइब वाफम असे ngasi इंटरनेशनल पीस एंड सोशल अपलिफ्टमेंट इफ्सा की प्रेसिडेंट सिंखै लुआंगना कैसामपात लेब लुप असे ऑफिस ता पाउमी सिंग उनाब मद फोंदोकी बने पाउमी सिंग उनाबद सिंखै मखा तारदुना ngasi इफ्सा की म्यूट सिंग रिम्स की अथॉरिटी का ओपीडी थिंजिलिबासी की मतंग वारी सानदुर खोंजंग हंदोकपगी मतंग यानब असे पुरकी बने हरी रिम्स की अथॉरिटी ना इफ्सा की म्यूट सिंग वारी सानबद इफ्सा की माइकईदगी मिसी अमगी मतंग डॉक्टर अम सस्पेंड तौरे हादुना ओपीडी थिंजिलगा लायंग लाकु सिंग अवाब पीबगी थवंग असे मतुंग तौबीगनो हाइबो वफम थमखियाना सिंखै मखा ताकी अखोई गवर्नमेंट की होपसांदा लेबिरिबा डॉक्टर सिंह मफमदा इफ्सा की माइकईदगी कनबा वाई खर थमजरी प्राइवेट हॉस्पिटल सिंगा
चलगा लायेंग बिरिबा मसागे पुरिबा जेनिम्स अमदी रिम्सकी डॉक्टर सिंना प्राइवेट ने थवायोबा गवर्नमेंट की हॉस्पिटल मतम चाना लाखिदबा मतम चाना लायेंग बिदबना मरम होइदुना लायबा रासिंदा अवाबा चेंग फंगिबा सिगी मायुक्ता एकोई इफ्साना उपसेन सिनदुना मखोबु मतिक चाबा प्रमाण लोनना हेक फंगबगा लेबाक म्यामगी मफमदा पुथोक्तुना मखोगी मथक्ता अकनबा नेंग चंगनी था की तरुकता रिम्स अंगांग उनबद लाइखेदब थौदोक मरी लेना रिम्स की अथॉरिटी ने इंक्वायरी कमिटी एम सेमदन थिजन हुंजिनबगी अहान तांका की ओइना रिम्स अथॉरिटी ने डॉक्टर अमु सस्पेंड तौखिबदगी रिम्स की डॉक्टर सिंह चीज वाक स्ट्राइक सथखिब थौंगु अमकिल इचल अमदि जनता दल यूनाइटेड ना तोंगान तोंगान मचेरोल सिंह द कंडेम तौरकली लोनना रिम्स की डॉक्टर सिंह ना मसागी प्रोफेशनल एथिक्स बु काउथोक्तुना चीज वाक स्ट्राइक सथदुना अनालायंग अपन बथोनमगी थौंग असि मरम चादे हारी नाकल मरमदा थोक्सोम खेरोदा मिसी मरी लेना डॉक्टर सस्पेंड तौखिबगी ऑर्डर हंदो वाइदुना टीचर्स एंड मेडिकल ऑफिसर एसोसिएशन तमवा रिम्स की ओपीडी जुलाई कुनमाथोदी कुलुमदोई फाव थिंजिनमगी खोंजंग संगसिलिबासी मरम चादे अथु मतमदा हंदो वाना बीजेपी मणिपुर प्रदेश की सेक्रेटरी एल सुसिंद्रोन थमलकली एसोसिएशन असिगी ना मखोई खोंजंग असे हंदोक्तरबदे प्राइम मिनिस्टर बदे यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री दा अयिब चेरोल पीदुना वाकलगनी हारी वाफम खुराई केंद्र खेत्रीगांव केंद्र की ताइनफम टॉप खोंनांगखोंग लैसामथेंग लेरकी लंबी सेमजिनबगी थबक गेम येंसिनब लाकबग मरी लेना फोंदोखिबने एल सुसिंद्रोन हाई मणिपुर लेरिबा मियामगी यामना मरु ओइबा हॉस्पिटल अमा ओइदिबा रिम्स असिबु एसोसिएशन अमना हेक्ता थिंजिनबा असि मरम सादे हॉस्पिटल असिदा लायंगनरबा इम्फाल की मयोंद लेबा मियाम खक्ता नतना इम्फाल की खर मनु हंजन मफमसिंगदगी लाको मियोय सिंगी यामना मरु ओइरी फिबम असिदा हॉस्पिटल थिंजिनबा असे यामना लाइबक थीबने मियाम की खलग हॉस्पिटल असे मौसागुम हांगदोपियो हाइना अपील तौरकली इंक्वायरी ताकले मतम चाना येंबिहोदबदगी लेतबने हारे मदुई मथद इंक्वायरी तौबनी इंक्वायरी तौरिबसिद मरा लेरदि मरान फंगमम थोइदब मरमसे कइनो डॉक्टर मी हार्पगी लाइसेंस पियो हाइबसे इंडिया की कॉन्स्टिट्यूशन याउदे अदुई मथदता मी हार्पगी लाइसेंस पियो ना हारिबा मियोइसिंग की मथदता अखोई चाप चाबा प्रजा मियामना लखोफम थोकपा एक्शन लखोपदा मखोइनसु सौबम थोकते गवर्नमेंट की कानब पीरिबसिंगसे मसी फंगनबै महत्ता डॉक्टर सिंह तौरीबा मखोई असोइबसिंगदो अखोई प्रजा मियामना खरा खोलाव खरा खतंग लाउरो मतंदा मी हार्पीगनो हाइबे मतंदा मी हार्पगी अयाबा पियो हाइबसे मसी ख्वाइदगी अरानबा पोट अमने नाकल अमरमदा सही मापन हेना मरी लेना डिपार्टमेंट बदे अथॉरिटी ने मियंग संगबिदन लेरकलबा टॉप खोंगनामखोंग लैसांगथेम लेरकपु बीजेपी मणिपुर प्रदेश के सेक्रेटरी एल सुसिंद्रोना सेमजिन बिबासिदा अपियनबा मदि नुंगाइब लेरक असिगे अकोइब लेरब मियामना थमलकली सही तरह फजल लंबी थोंजिन नाला इरम नाला यारक्ते अदगी लंबी थों फलक्तबदगी अखोई मैम चंगदना इहो असि खोंजंग असि चंगसलुबनी ngaraंगदगी लंबी से थिंगे थिंगबदगी लेसांगथेमगी याय माहाइरिबा सखलवाकर असिना चोंथोकबिरक्तुना अखोइना हाइजरुबदगी मान लंबी असि सेमबा हौबनी अदुदगी अखोई हुजि लंबी जे चटपा हौजगदोरे रिम्स के डॉक्टर सिंह नुमित हुमनी ओपीडी थिंजिंदुना मियोइब खुनाई मायक सथरिब तमथीब लिचर असिबु आइना थिंख्रब लालौलुब माओइस्ट कम्युनिस्ट पार्टी मणिपुर की पब्लिसिटी एंड प्रोपेगेंडा सेक्रेटरी कमरेड नोंगलेन मैते ने थादरप सिरोल अमदा अकन ममोंग यानिंगद फोंदरकली लाकलेबा अगस्त अमा फावबगी मनुंगदा टीचर्स एंड मेडिकल ऑफिसर्स एसोसिएशन तमवागी लुचिंग सिंगना मियाम लाले हाइजद्रगदी लुचिंग बनी हाइरिबा सिंगबु मसक खंगदोक्तुना मखोइबु लुप असना क्रिमिनल अमा ओइना लौदुना अकन बियेंग थमलगनी हारी फिवम फतना लैबा मोरे की टीएल हाइजांग खुल की लंबी लागलेब अगस्त थागी तांग तरा फावबदा लैंगा गसिना सेंबिद्रबदी टीएल हाइजांग खुल यावना मोरे की 35 केबी सर्विस स्टेशन अमसुंग मोरे वार्ड नंबर 9 फाव की लंबी असी थिंजिलकदौरी हाइजांग खुल की 35 केवी सर्विस स्टेशन की दमक लैनुंगदा पूरिब केवल लाइल तिंगलिब लंबी असी नोंगना सेंथाखिदुना कुटलगा इसिंग तुंगसिंदुना लैरी लंबी कुटपा असिना मरम ओइरगा सथोक चसिन साउन अकाइब पीबदा नतना एक्सीडेंट थोकपु फाव यावरे हाना खुल असिगे सेक्रेटरी थांगलुन लापाउना फोंदोरकली था अनिरोंगी ममांगदगी मरी लेनेबो अथॉरिटी द सेमजिनबिना भाइरबसु हौजि फाव थबक अमता पाइखत पिद्री हाना फोंदोरकी थानी कुंबसे सोरे एखोइना रिक्वेस्ट तौबदा लंबी से सेंददना सुम कुइना लेरकपुसिदा जान डेंजल ओइरे दुना मरी लेनबा डिपार्टमेंट अमसुंग मणिपुर सरकार नसी लंबी से अथुब मतमदा सेंबियो हाइना एना पुनिसगी निहुत सिलगा सरकार की तरफ दगी रिक्वेस्ट तौजरी ngasi dagi tang agas tang tara phause manipur government amasung mari leina ba department na si lambi se khun gi lambi se simbi dradi kunasina
electricity thal 11 by thal to 3 11 kV substation da changge dawa gari makai punting thingjelani National Highway Oidba Lilong Bazar dagi Kanchipur Phabugi lambi ase pakthok chawthokpana maram oiraga matam sangna semjin lakliba lambi ase athu matam da mari lenaba department sing da miyeng sangbi duna semjin binarnaba all Lilong Sajin Clubs Organization gi chairwal amana mari lenaba singi pungning singsilakli Manipur gi mafam kharada Japanese encephalitis case khara thengnare haiduna laina ase ki horpham oiriba ok paktak na hat tawbi gan hoina veterinary department gi doctor director N Rajendrona appeal tawkre ngasi Imphal ki kaikhuda leba gangwai sarat kamai gi ok farm satuna farm asigi taru tananba madi mafung fan ok loiriba ase miyamna khangananaba veterinary department gi official sing na yengsin ki kaikhuda leba ok farm asugumna taru tanan ok loirabade Japanese encephalitis santhokpa ngam loi hana farm adugi mawong mataw adu director na miyamna sakta ki loiran ok khuding makta Japanese encephalitis sandok leba virus ase laibanate adu ok loifam gi akoibada taru tanan thamduna kang lehendana na hotnaba mathau tai phongdoki oktadi sagi haiba virus chi machana dum yawjaba adugumba mahik amani aduga machina oktadi koi magi symptom kari kari uthokpa leide machana natural harbor wena dum bejabani adubu kang na chiulaga su mahiga se mu aduna purba kang duna mu mi se kanda adugumba tamchiblena chi chibo phabugi oktagi sandokpo wadaga su koina thoidona kiningai woide malamdi ok kudingmak hekta nabadi nate Khongsat adu saruk yakiba principal investigator DI Lef Dr. N Ivotomi na phongdokibada Japanese encephalitis sandok leba virus ase okta leganwa virus oivana kulex side bakang makhalasina okta stick luraba matungda miyoibada stick pada laina ase sandokpane adubu okta leganwa virus oirabasu okki masada leiringai dadi karigum makhalamata gi laina sandok ngamde maramadun ok loibiriba singna ok loifam adu taru tanana thambiba made kang makon sabe yabum mafam sing thambidanaba appeal tauki loirana mak makha taraduna laina asigidama ok sing tika thadokpana sing bathabak thoram sing lakhot pasu India da chanade maramaduna mari lena tongan tongan ba department sing maruaina medical department forest department amadi vector borne disease control sing ba singa khusamnaduna laina asi muthanna hotna mina ba mathau tai hana phongdokhi ok loiraga farm tawbi haiba taradi makon adu ningtijana sengdokpiba luna nana thamba akoibada leiriba napi singbi mongchong kari singsida asagi QLX ba kangsina makon chagan mafam singsi aiko amata lehendana ba luna nana thambiu virus sina mu kang chiura mu kang da thajalame kang chi multiply tawkra adigi mu kang na mu chiaga mu mium da sandoi atai tai sandoi sinev leise ko adra masi mayam panoksi interdepartmental mayam punjalaga joint venture lokalapa koigi medical department leiriba adigi malaria ki kambusing vector borne disease control program bi makar leiriba sing family welfare adigi public health engineering then forest department agriculture department koi punna masi changjal latade koigi laina se curb down toba ngangani Kuangbatu sangai pat Jenims ki puri 33 kb line se jungle cutting tawgada maramna tha asigi kunmari gi ayuk pung tareta gi ayuk pung tara fawba mai tharak loi haina Manipur State Power Company Limited ki transmission subdivision number 1 gi manager na thador pachi role mana khangalakli IPSA Ameriki ase gi apun balup kanglaipa Commercial Affairs Association ka kwana changchiliba PDS ki polam sing miam da hungna fangan mu khongjangda mamal tang na yolamba masung ain kana lanai godown sing da paisinduna thalum super pine sing tha asigi tara tareta lilong sajing area da gi fagalakre fagalakla sing adunga si oinam sombung youth citizen organization amasung mera pai bi sing khusam naduna oinam sombung gi miam da sing kg da lupa tarani thoida kg manga yenthokre Lona super fine kg yankai gi packet amada lupa 7 yankai dagi hena kanglai pakta yuon bi yaroi hana dukandar singam sung sing agent oiriba singi matakta kakwa gi ko convener na section wa thamlakli amasung hiram asida marilena bisingi mi yengsu singsilakli matang asada break am lawjake Manipur amade malungi tongan i pau singa loina na koi break tagi amna thuna hanjarake impact news pu migeng ta duna lebiyo apun fitness center na sinja Manipur gi kwadi gi chawba case prize oriba 6 state level transformation challenge 2016 pak chuksergani august preliminary round November 3 ta final round loina na grand final November 22 da competition asi thaung gi manung da masage rumba henba ma diwat pamyo singna masagi normal weight thamduna chung firal chaba changdam na bani saruk yabiyo first positions 1 lakh second position 40,000 third position 20,000 fourth position 10,000 fifth position 5,000
ब्रेक के मतुंगदा मयाम बोमु नतराम नोक्चरी लोइनन बुलेटिन से मखाता पाउसिंग मियाम पिजरी मणिपुर यूनिवर्सिटी ने लव एग्जामिनेशन की फल लौथोक थेंग मदगी महिरोय म अतोप मपान की मही संगदा मही तम फंगद्रे हैना पेंद फोंदोरकली हिरम असगी मतंग ngasi nungtil manipur press club ta pawmi singa unabada ukul district ki sina kaitel khul dagi dm college science ta bsc 6th semester tamliba merin singh akang koba mahiroy amana phongdoki bada Mark Jharkhand ki Dhanbad laiba Indian School of Mines da Master in Science Technology tamna ba sahi asigi metara manga da entrance yauki entrance asi June amada fall lauktuna Master in Science Technology tamna ba khalaktuna July tara taruk fobu manung admission tawna ba ai ba cherol tharaki adu Manipur University in lower BSc 6th semester ki examination fall matam sana haidok tabana mari lena ba document puthok ngamdabadagi Indian School of Mines da Master in Science Technology tambagi khudong sab mangki Manipur University in Laukiba VSc 6th semester ki examination adu me tara taretagi kun fabu pangthoki bani adu tha asigi tara nipan fall lauthoki tha anirom chonthana examination ki fall lauthokpuna mapan gi afu mai sang kaya da Manipur gi mahiro kya mai tam phanghandre maramadun Manipur University ki authority na mapan gi university singum examination ki fall matam sana lauthokpiyo haina mak na appeal tawrakli ai ji result se June 10 da thokani en oja singna pau pire adursu tholakte अदुगी एक उपाय लेतबगी एफिडेविट पाइरगा कॉलेज से रीडिंग सर्टिफिकेट लौरगा चटपनी एडमिशन तौब चटबगांदा नंगी रीडिंग सर्टिफिकेट का एफिडेविट ची पाइरगदी एडमिशन तौब यारोय मार्कशीट का माइग्रेशन पाइरदी एडमिशन पीबी यारोय हाइन हाइरे मणिपुर यूनिवर्सिटी ना नेक्स्ट ईयर और कमिंग ईयर्स तदी रिजल्ट खरंगा ना हाइदोगा एग्जाम थारब मुतुंगदा 1 month गी मुनुंगदा हाइदोगा छात्र सिंग ची फ्रूटफुल ओहलगा अकोय सोसाइटी ची फनबा अकोय सिनची हाइन हाइजनी DM College of Science की मनुंगचना DDU कौशल केंद्र DM Community College नंगसी National Skill Development Corporation की मखादा FVT पास तौर पर महिरो सिंह सर्टिफिकेट येंथोक रहे थोरमसी का मरी लेना कॉलेज डेवलपमेंट की मतांगदा पुथोक डॉक्यूमेंट्री फिल्म रिलीज तौकी लोना डॉक्टर KSS Sitravanu amadi Dr. MR Sheikh na iba media in conflict zone haiba larik asisu release tauki thoramadu naba mitung len oi kiba Manipur University ki Department of Commerce ki head of department Dr. A Rajmani Singh na phongdo ki bada skill development ki saruk ama oina paikalak le thabak thoram Singh ase ningthi na season rabadi thabak phangdagwi awab haibdu lairoi masana masab thabak pijabad mathakta atopa mioi kya da su thabak piba ngam lagani haina phongdo ki I believe that today we have started this distribution of the certificate. When you complete your diploma, advanced diploma, or the BVOC or LVOC, and definitely the day you will become as an entrepreneur and successful entrepreneur of the state, and you will provide a job to the unemployed educated youth of the state, and you will provide a job to the unemployed educated youth of the state. सर्व शिक्षा अभियान की मखादा इम्फाल वेस्ट ZEO जोन 1 की मखादा लेव डिफरेंट लेवल और अंगांग हुमपुनी पांदा ngasi wheelchair याउन तोंगान तोंगान पोलम क्या येंथोखरे एजुकेशन एस के डायरेक्टर एन प्रवीणना ममा मपा अमदि इमुंग मनुंग की अहल लमन सिंगना डिफरेंट लेवल और अंगांग सिंगु लोचिंदुन थंबी कनो हाइना ngasi की थौरम मद फोंदोखी महाक मखा ताखिबदा डिफरेंट लेवल और अंगांग सिंगु अहेर मियंग थमदुना मखोय की हाई सिंग बदु खंगबीबगा लोइनना मेयामांग पुथोक मथौ ताय हाइना फोंदोखी अखोई मैम से आई सामग्री हौरगा अखोई मेयर साहब हौरगा ओजा सिंह करीसु मा इमाई पास अखोई मैम स्ट्रॉन्ग रिजोल्व लौरगा सिगम चिल्ड्रन विथ स्पेशल नीड्स हारिब अंगाम कैसिगी स्पेशल नीड्स करी करीनो अखोई मखोई की करम मोंगदा मखोई सी लोइनबम थोई करम मखल की अंडरस्टैंडिंग अमग लोइनना मखोई की कनो सी अपब्रिंगिंग से तौगनी हाइबन सिंगदम अखोई सब मानना खंगमिनरे हरगा हारिब अंगाम कैसी मनुंग यावरे तौबंगम की शक्ति पोटेंशियल दु फुटोक होनबदा याम चावना मतिंग पांगना होनसी SSA amadi ramsagi oja lawdurba sida maitai me ki TET pass tawrba candidate singbu yahun bi ohana all Manipur maitai me TET pass candidate welfare association ki sirwal mana khangalakli association asi candidate sing form thazin ba yabu ki matam pibina naba amadi TET pass candidate sing oja oibi ki khudong saba pibina naba education ki mari lena ba sing pungning sing silakli
High School Living Examination Private Center Committee A Thawal Sinduna Center asina Konba School singi oiba handak sahi ki metric parikyada thoidok hendok na farak mahiro isingda manamatum yenthokre thormadu the Social Welfare and Cooperation Minister A.K. Mirabai Khangavok Assembly Constituency ki MLA O Landon isu saruk yaki thormadu da handak sahi ki HSLC examination da district asigi topper private center A ki topper subject topper tarak mahiro isingda manamatum yenthokna pungning thawat ki Thoramasiga Marilena tuition Toba Kakana Afab Mairoi Putok Ngamgan have Hiramasi the district level debate competition as a Pangtoki. Ayus Directorate Sarada Foundation of the Youth Welfare Club Tambal Konga Punakusam Naduna Tambal Konga Leba Band of Hope Office Health Camp Pangtokre Nasigi Health Camp Adu Sarukya Saruk ama oina akoi bada leba miyam thengna riba laina kya layeng khi loina lemna ayos ki hidak yenthok ki health camp adugi saruk ama oina miyam na yoga madi acupuncture ki matang da su khangan ki loina demonstration kya su ut ki Pawmi singa una bada lamfel pat leba ayos hospital ki medical superintendent Dr. Salam Usa Sinan hai ayos ki layeng ase India amadi stera sida anobu oirabasu side effect laitaba madi miyamna kana piba layeng pathapni ISQ oiba layeng asibu miyamna hena khangan na pandam dang asigi health care mas pangthok paniana Dr. Usa Sinana thamlakli Koi jiksi kanogi singi jaw ka galai basida simyam anabali na basida koi kitang miyam gi akwas ISQ na promote sa tongning ba koi na ayus se kari no haibam simyam na khanganing ba loina na miyam da hidak se lem na jentho ga hidak se kana phangam matung da ayus se kane ba do masu koi na kitang khanganing ba wari ni drug rehabilitation hai ga drug treatment sida di kero koi na ngasa ga ayus ka yam na loina na chamina ba mathau ta ba adi morning da makoi da prayer meditation yoga mayam to na mathang mathang loina na ko अखोई ने इवन हिदा लांग तक पीबा मतम दबा ओबदा अखोई जुजिक्ति आयुष की हिदा म्याम सिंग से तुम ना पीबा है तारे कहीं नॉन मशीना साइड इफेक्ट म्याम सिंग दो खंडा नबा साम ओइबा Lari yang memlekai dalam miyamda hepatitis B ki ahum so vaccination program pangthok tuna hepatitis B ki hidak sing kap thokre hidak kap ki program se BJP Manipur Pradesh ki active member or thokchom Romeo na hangang kendra ki manung dalam miyamda hepatitis B ki hidak kap ki sathar ki program ki manung san Sathaki bani ngasi ki ahum subah hepatitis B dose kap ki program adu da miyoi samanga ahum putra ni toina saruk ki OBC Mahiro Singh English ani taramanga tarataruk ki post matric scholarship award pinana bagi eligible list thok lehana Directorate of MOBC Manipur na thok se role man hairi eligible list asigi matang na complaint tawning ba Mahiro Singh na lakleb August 9 faw gi manung da complaint taw yaga ni hairi Sahi khuding gi amukona sindu na Manipur Integrity Day palan thoram pangthok tuna lakmugum handak sahi gi oina su lakleb August ki tang mari da taramapan suba palan thoram pangthok kadori kwa kaithe la leba amuko gi office ta pawmi singa unaba mada organization asigi vice president PS Deven Sarmana English sing ama chapan marifutara tariatagi pangthok tuna lakli palan thoram ase handak sahi ki oina leba ki oire phibam ase yenglaga kwaketel akham lakai community hall pangthok lagane Imphal ki polo ground mamang da leriba integrity pillar da miyamna ayukta laisu kalaba matungda mafung oiba thoram kwaketel pangthokani pangthok kudroba palan thoram ase mafung fan pangthok nan bagi damak section khuding da lairiba miyoi sina angamba mateng pangbiba ga loina hairiba numida sida kanagumba amatana ban nama des general strike tawbidana na ba appeal su tawrakli hojiksu amu anobata Narendra Modi ga adai NSN ain ga tawkiba isingani tarang mangagi August ki ohumda amu akoi framework agreement ama sign tawnare hairiba agreement adu da kari yaurige kari ohelakadege habisi Manipur miyamna nangna laiba wapam amakak adubu amukogi maikaidagi hainingbadi hairiba agreement adu NSN IM haibdi Nagaland gi adum lagu wafamga mari lainabadadi aikoina kaisu hainingai laite aduna Manipur gi manungda lanchilakpa taragadi madudi aikoina yaba ngamoi Ramlal Paul Higher Secondary School ki sahi asigi afab mahiro singda manamathum piduna pungning thawat kre Development Committee of Ramlal Paul Higher Secondary School Imphal sinduna pangthok thawrama da Ramlal Paul Higher Secondary School alumni 1982 ki mihut sing su saruk yakhiba ka loina alumni ki maikai di afab mahiro sing khan ga tuna manamathum pi ki school asida
Lising ama chapan marifini thoi ki matam dagi ngasi fawa position puthok ngam driba si amuk ana position puthok ngam na mahiro sing pungning thawat na ba mahiro sing da mana matum piduna pungning thawat pani hana Ramlal Polhar Secondary School alumni 1982 gi mute sing na phongdo ki bagaloina na sahi khuding asi kuma thawra mas pangthok tuna school asida apa mahiro sing puthok na ba hona gani phongdo ki PNA Associates Manipurna www.foodfinders.in ko website amasung Foodfinders ko Android mobile application ama ngasi hotel Yaifawa MG Avenue da hangdokre harbu website ama Android application adu IMC ki corporator Joy Kumar Pamai na hangdoki Foodfinders harbu website ama de mobile application asida Manipur da leiriba restaurant singna masavu advertise tawbagaloina na branding tawbagi khudong sa pi gadori Kanglai Films production ki makhada puthokadaba Bullet haina bingthon Manipur film ama ngasi Yaifa Thawni Thoram pangthokre Press Club ta pangthokiba Yaifa Thawni Thoram da film asida miyamna sakhang naraba actor Ratan Lai Joseph Kabok Inausa Bala Ten Subam Kumari Samom Vidyas Devil Inausa madi Punesuri na maru eba thawdang lauri Kanglai Film production ki ahan khunam oigadaru film ase mathang thagi manga dagi namba horgani hairi Hauze sanabagi pauda hockey masana gi thau puri bamiyo sing marakta say anaba laitrabadi masana si the Olympian masing yang putop ngamgani wafam ase ngarang Kumalampak Hockey Stadium da hockey Manipur gi thau mi sing na pangthoki ba press meet amada association ase gi president Momon Devi na phongdoki bani Manipur Sports Association ki makhada Manipur Hockey Association amadi Manipur Women Hockey Association ani asina nupa hockey sanaroi tarani pana badi nupi hockey sanaroi kuni thoi international gi thak puthokre English ngani sumna mapanda Indian Olympic Association thamla ki wafam amagi matungina nupa amadi nupi ki association ani ase punsinduna hockey Manipur semlingai da narol lagi Miyoi karana niyam gi wang mada register tawbugi satna kanglon amata yaudana Manipur Hockey Club Association ama semlaki hairiba association asibu yaningdaba oina hockey Manipurna English ngani taradagi hauna wild sangi mateng lawduna lakpa sina maram oiraga wafam asigi matangda wild sangna register of cooperative society da thamkiba warol amagi matungina register of Cooperative Society na marik chuma wafam principal secretary cooperation da thagatuna lairi athu matamda asengma ma khanglagani hana hockey Manipur gi secretary TS Maniha na miyam da pauzela ma pirakli national chatpa international chatpa recognize awa tawdabadudi akoi ki case ga matter oideba principal secretary corps akoi gi commissioner jum charge ma police koi si the restart cooperative society me tongan ba step involved to singje sina digest to birakanda makoina piriba ek rule se sina yargadi makoina restart to ya na haiba targati that's all we don't have any power to objection koi objection to jarueba adubu ek rule se violate to manina masida restart makoi gi restart hingam sok thokte kakadabani haibasine koina thamjari je Under 14 boys and under 17 boys and girls state level Subrato Mukherjee football tournament thasi kunipan dagi hauragani hari Department of Judo Affairs and Sports na sinduna Kumalampak main stadium practice ground amadi artificial turf ground pangthokada tournament asida Manipur ki district mapan amadi subdivisional ani yauna football team tarama thoina saruk yaragani haina Youth Affairs and Sports Manipur ki joint director KH promote na thadrok pasiro lamana khangalakli Taret Suba Imphal East District Shooting Championship ngasi lotion kiba championship asida point sam tara taret pep side air rifle 10 meter sub junior men's individual da Oscar MSK air pistol 10 meter junior men's individual dana khagem lokrakpam men's individual air pistol da Joychan Thoidingjam sub junior amadi junior women air pistol da Sylvia lokrakpam men's individual standard pistol da Z Ghanasam amadi standard pistol junior men's individual dana Jupiter Asem Hariba Sanaru singasen anawu district record thamba gamki Imphal East District Shooting Association sindona Kumalampak shooting range da chathar liba championship asida nupa macha kuntrani thoi amadi nupi macha tarama thoina tongan event kuntra hum do saruk yaki hayeng championship asigi makong matang ta khrab sanaru singda manamatum yenthok gi thoram pangthok lagani
competition si mamangda 3 month ki akhoi gi coaching ama 21 days gi coaching ama tawdana angakpa mong da yam kanna thawai yaungna mohani na hona bidana no record khara thambangami masda no record tanatana akhoi gi qualifying mark phajana phangaba angang sing se akhoi gi state level da competition yaudana amasung north east ki da aur gp mablankar mumbai da tawgadoriba adegi national championship te yaungna bidong ta akhoi mase yam kanna akhoi training piba masu akhoi honajari Taramathoi suba Manipur State League Football Tournament celebrate si August 19 dagi hauragani hari tournament sida yawba yaraba football team singna July kontra fawda entry form sing adu lobby wari Lupali Singh Ahum Galonena All India Football Federation ki centralized registration system ki makada CRS tawraba sanaru sing adu number sing adu registration tawu matamda yahon bagalonena player amadi official sing ki maming matha yawraba entry form adu mapal kangjebung de leba amfa ki office ta August 3 fawda thazin bi waina ampa ki general secretary na thador pasi role amada khangalakli matanga sa bulletin ase tension jedring mangoina headlines zamuna thamjari Mapalam dagi lakpa license private sin milising machatri taranito ina hauzik Manipur da tabak Suryana Labor Department na fongdorakli lonana license pi bagi tabak kasi inglising ani taramari dagi hauki bani hari Local Fund Audit Directorate na audit chat pada NGO mo di government office sing dagi mapung phabak mateng fangbuk ngam de hari Niam kai na sangsila kumito miansa sing bu state to bukit right JCLPS na ngasi susata kre government policy later bukit hawang bupian da fongdokre amasung sarahan wi khong sangsile ba mahiro isengna sinjamai thongkhong gilambi maya da torpura phamjin badagi miyam ni chathok sing saung akai ti kre